gentlemen, we still have 2 minutes and 55 seconds. You still have 2 minutes para maghulog sa iyo gugma sa ipahandi ngada sa mga kandidato. Ladies and gentlemen, we still have 1 minute and 30 seconds remaining. 1 minute remaining. Ladies and gentlemen, you still have 30 seconds remaining.